بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله wa'ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billahi wa ba'du Alhamdulillah segala puja dan puji hanya milik Allah subhanahu wa ta'ala salawat dan juga salam tahdiahkan kepada Rasul kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi Wa alihi wa kita lanjutkan kajian Kitab kita membahas Kitab Bahjah Kulubil Abrar Untayan-untayan hadis Dari Jawamiul Kalim Kalimat-kalimat singkat Rasul Namun Sarat dengan makna Dan kita masuk pada hadith ke-20 hadis dari Abi Hurairah radhiyallahu الله yang disepakati oleh al-Imam al-Bukhari dan juga al-Imam Muslim. Kita baca hadisnya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum Ida ahdatha hatta yatawadha Muttafakun alaih Dari Sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an Dia berkata Nabi bersabda Allah tidak akan menerima Salat salah seorang Di antara kalian Jika dia berhadath Sampai dia berwudu. Ma'asyiral muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini menjelaskan tentang fadlul wudu tentang keutamaan berwudu. Di mana wudu itu menjadi syarat daripada sahnya sebuah ibadah salat. Artinya kalau salat tanpa wudu berarti tidak sah salatnya karena dia menjadi syarat sah daripada salat. Sebelum kita bentangkan hadis ini kita akan menjelaskan tentang keutamaan wudu dulu. Biar kita makin terang sang untuk terus menjaga wudu dan tahu arti di balik keistimewaan orang yang menjaga wudu. Baik masyarakat muslimat yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Di antara keistimewaan wudhu itu banyak sekali Dan tentu yang paling istimewa adalah Wudhu itu mukaffiratun lidhunub Bisa menghapuskan dosa-dosa kita Bayangkan bu, setiap hari kita ini banyak melakukan dosa Tidak lisan kita mata kita Tidak mata kita ya telinga kita Tangan dan juga kaki kita Setiap hari kita melakukan dosa Lah dengan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala Kita bisa menggugurkan dosa itu hanya dengan amalan ringan Dengan cara apa? Berwudu Dalam sebuah hadis dijelaskan dari Utsman ibn Affan radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man tawaddoa fa ahsana alwudu kharajat khatayahu min jasadih hatta takhruja min tahti adfarih Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam siapa yang berwudu dan dia perbaiki wudunya maka kesalahan-kesalahan dalam jasadnya akan keluar sampai di bawah jari jemarinya. Subhanallah. Betapa banyak dosa yang kita lakukan dari lisan kita, baik dusta, ghibah dan yang semacamnya kan. Ketika kita berwudu kita berkumur-kumur. Maka tidak terasa kumur-kumur itu bisa mengugurkan dosa lisan bisa menggugurkan dosa hidung bisa menggugurkan dosa telinga yang biasa kita mendengar hal-hal yang diharamkan Allah Azza wa Jal keluar dengan membersihkan telinga kita dengan usapan wajah kita usapan tangan dan kaki ketika saat berwudu itu itu bisa menghapuskan dosa-dosa kita kan luar biasa tanpa sadar dengan wudu itu dosa-dosa kita akan rontok Dan ini keistimewaan yang luar biasa Karena terkadang ini kan kita malas bertobat Istighfar Berwudu saja Kan tidak memakan waktu yang lama wudu itu Tidak sampai lima menit wudu itu Tapi bisa menghapuskan banyak dosa dari badan kita Ini yang pertama Yang kedua Kalau seandainya iman itu dibagi dua maka separuh iman itu adalah wudu. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan at-tuhuru syatrul iman. Bersuci itu separuh daripada keimanan. Luar biasa. Bu. Padahal cabang-cabang iman itu kan banyak. Yang paling tinggi ucapan la ilaha illallah dan yang paling rendah itu mengambil hal-hal yang mengganggu manusia di jalan seperti paku, batu dan yang semacamnya kemudian kita pinggirkan tetapi cukup dengan berwudu kita sudah mendapatkan separuh iman dan ini luar biasa bahkan lebih daripada itu wudu ini mencerminkan kita ini umat rasul karena Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan kenal dengan kita pada hari kiamat kecuali kita banyak melakukan wudu ketika di dunia. Nabi tidak pernah melihat kita dan kita pun tidak pernah melihat Nabi. Hanya para sahabat yang pernah melihat Nabi dan dilihat Nabi. Kita kan tidak. 14 abad yang silam Rasul sudah meninggal. Macam mana Rasul SAW akan melihat kita? Lah bagaimana supaya kita ini diakui menjadi umat Rasul caranya berwudu. Makanya ketika Nabi SAW pulang dari ziarah ke kuburan syuhada Uhud tiba-tiba Nabi sallallahu alaihi wasallam menangis dan mengatakan ashaftu li ikhwani aku rindu ingin berjumpa dengan teman-temanku kata para sahabat awalasna ikwanuka ya rasulullah bukankah kami teman-teman wahai rasul maka Nabi sallallahu wasallam mengatakan bal antum ashabi. kalian bukan temanku kalian sahabatku tapi teman-temanku adalah kaumun yaktu na mim ba'di walam yarawni sebuah kaum yang datang sepeninggalku dan dia tidak pernah melihatku kemudian Nabi SAW mengatakan kelak pada hari kiamat akan datang sekelompok manusia dari umatku ghurran muhajjalina min asaril wudhu di mana ada cahaya yang memancar dari bekas-bekas wudhunya baik dari wajahnya ataupun dari tangan dan kakinya kemudian Nabi SAW akan kenal dan menunjuk satu persatu itu saudaraku, itu kawanku dengan melihat cahaya yang ada di wajah dan kaki tangan karena itu bekas wudhu jadi Rasul akan menunjuk, itulah temanku itulah temanku dan ini keistimewaan yang luar biasa diakui menjadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Rasul akan kenal kita pada hari kiamat. Mashyur muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan itu pula yang menjadikan perhiasan kita pada hari kiamat di hadapan seluruh umat selain umat Nabi sallallahu alaihi wasallam kita punya perhiasan. Kalau di dunia mungkin ibu menggunakan perhiasan ya emas anting-anting, gelang-gelang dan yang semacamnya tetapi di akhirat justru perhiasan itulah cahaya yang keluar dari bekas wudu yang kita lakukan di dunia tablughul hilyatul mu'min haitsu yablughul wudu maka perhiasan seorang mukmin itu akan semakin banyak sesuai dengan wudu yang kita lakukan di dunia Masyurul Ma muslimat yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Bahkan lebih daripada itu Wudhu ini Bisa menjauhkan kita dari keburukan syaitan Ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bicara soal marah, apa kata Rasul? Innal ghazaba mina syaitan. Marah itu puncaknya dari syaitan. Wa inna syaitan khuliqa minannar dan setan itu tercipta dari api. Wa inna ma tudfa'un bil dan api itu hanya mudah dipadamkan dengan air. Kata Rasul, fa iza ghadiba ahadukum falyatawaddho. Kalau kalian sedang emosi marah dendam, maka berwudulah. Karena wudu itu bisa menghilangkan keburukan setan. Lihat bagaimana keistimewaannya bu. Setan itu kan berikan was-was. Orang saat marah bu, kadang-kadang ucapan saja tidak tahu apa yang diucapkan. Marah, merah, lulisannya juga tidak terjaga. Kadang-kadang ada orang yang tidak terbiasa mengucapkan kalimat binatang, bisa terucap tuh lagi marah tu. Ya, karena itu bisikan setan. Dan itulah keburukan setan di situ. Betapa banyak gara-gara marah orang bisa membunuh, gara-gara marah orang bisa memukul, gara-gara marah orang bisa berbuat zalim, dan begitu seterusnya. Lah wudhu ini salah satu menghindarkan dari keburukan syaitan. Dan ini keistimewaan yang luar biasa. Bahkan jangan salah bu, wudhu ini sebab bisa menambah umur loh. Jadi umur kita ini akan ditambah dan dicintai para malaikat. Dalam sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tabrani dalam Mu'jamul Awsat dan juga Mu'jam As-Saghir dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu an dia mengatakan ya bunai asbigil wudu kata Rasul kepada Anas wahai anakku sempurnakan wudu yazid fi umrika wa yuhibbuka hafizatuka Maka dengan menjaga wudu umurmu akan bertambah para malaikat akan suka dengan kamu. Bayangkan umur kita akan ditambah dengan wudu. Jadi kalau ingin panjang umur ya banyak-banyak berwudu. Kalau ingin dicintai para malaikat maka banyak-banyak berwudu. Karena setan itu tidak mungkin dekat kepada orang-orang yang suci. Ketika setan tidak dekat berarti malaikat yang mendekat. Ingat Ketika malaikat suka dan cinta dengan kita, kita akan mendapatkan banyak keutamaan. Lah siapa yang mencabut nyawa kita kalau bukan malaikat? Siapa yang mencatat amal kita kalau bukan para malaikat? Siapa yang mengawasi dan menjaga kita kalau bukan para malaikat? Kalau malaikat-malaikat ini sayang dan cinta dengan kita, tidak mungkin dia mencabut dengan cara yang tidak baik. Tidak mungkin mencatat kecuali yang baik-baik dan begitu seterusnya. Maka, dengan berwudhu itu bisa menambah umur bisa dicintai para malaikat bahkan lebih daripada itu sebab dikabulkan doa juga itu karena wudu. Jadi kalau ingin dikabulkan doa-doa kita maka sebelum berdoa itu wudu dulu. Walaupun hukumnya sunnah saja. Karena disebutkan dalam sebuah hadis yang dikeluarkan Imam Ahmad dalam musnadnya Nabi SAW mengatakan ma min rajulin yabitu ala tuhrin thumma yata'ar min al-laili fa yadhkur wa yas'al Allah 'azza wa jalla khairan min khairi dunya wal akhirah illa atahu Allah 'azza wa jalla iyyah kata rasul barang siapa seseorang dia bangun tengah malam kemudian dia mengambil wudu kemudian dia pun berzikir kepada Allah dan meminta sesuatu kepada Allah kebaikan dari kebaikan dunia dan akhirat kecuali Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kebaikan itu kepadanya. Dari sini kata para ulama lihat bagaimana wudu itu sebab terkabulkannya doa. Bahkan lebih daripada itu adalah mendapatkan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wudu adalah sebab mendapatkan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana riwayat Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Ketika seseorang bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kaifa ta'rifu man lam tara min ummatika yaumal qiyamah?" Rasul, bagaimana aku akan mengenali umatmu pada hari kiamat orang-orang yang akan kau berikan syafaat kepada mereka? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Hum ghurran muhajjalin" ghur muhajjaluna min asaril wudu mereka umatku akan kukenali dari bekas-bekas wudu-wudu mereka pada hari kiamat subhanallah ya di antara penyebab kita mendapatkan syafaat Bu dengan cara berwudu bahkan orang yang berwudu itu mendapatkan istighfarnya para malaikat bu. jadi kalau ibu malas untuk membaca istighfar seperti rasul beristighfar 70 sampai 100 kali dalam semalam. Cukup ibu berwudu sebelum tidur. Kemudian ibu tidur, itu Allah akan mengutus beberapa malaikat yang akan berdiri samping kanan kiri orang yang bertidur. Setiap kita berguling ke arah kanan, malaikat sebelah kanan mengatakan Allahummarhamhu Allahumma astaghfir. Allahummarhamhu Allahummaghfirlahu ya Allah rahmati orang ini ya Allah ampuni ya orang ini. Kalau dia berguling ke arah kiri, malaikat sebelah kiri mengatakan Allahummarhamhu Allahummaghfirlahu ya Allah rahmati orang ini ya Allah ampuni ya orang ini. Luar biasa, Bu. Tidur kita saja menjadi pahala. Para malaikat berdoa kepada kita tu. Hanya gara-gara wudu saja. Tidur kita jadi ibadah. Kan luar biasa keajaiban wudu ini. Sehingga ketika kita sedang tertidur sampai kita bangun di pagi hari, Bu, tiba-tiba kita bangun dosa-dosa kita pula sudah diampuni Allah. Karena yang memintakan ampun akan dosa-dosa kita ini makhluk yang tidak pernah maksiat kepada Allah walaupun sekejap mata. Para malaikat. Luar biasa, ya. Masyurul muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bahkan lebih daripada itu, orang yang senantiasa menjaga wudu maka orang ini telah siap berjumpa dengan Allah musta'id dan lilika illahi azza wajalla dia sudah siap untuk berjumpa dengan Allah subhanahu wa taala disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berkata kepada Anas ibn Malik radhiyallahu an ya bunai ini stata'ta alla tabita ala, tabi ta ala wudu Faf'al. Fa innahu man atahul mautu wa huwa ala wudu'in wa syahada. Wahai anakku kata Rasul kepada Anas bin Malik. Tidaklah seseorang melakukan wudu sebelum tidur kecuali ketika Allah takdirkan kematian datang kepadanya maka dia diberikan kematian di atas syahadah orang yang mati syahid. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Anas bin Malik, "Wahai anakku, kalau engkau bisa menjaga wudu, lakukan terutama sebelum tidur berwudu. Kalau Allah takdirkan kemudian meninggal dunia, berarti kita meninggal di atas syahadah orang yang mati syahid." Makanya sering saya katakan berkali-kali kepada ibu, sebenarnya orang mengetahui kematian husnul khatimah atau tidak husnul khatimah itu gampang lihat amalan sebelum tidurnya. Karena tidur itu kan saudara kematian. Betapa banyak orang-orang yang tertidur tidak kembali lagi. Coba lihat kita di rumah sakit orang yang koma itu. Mereka sedang tertidur orang koma itu kan. Tahu-tahu tidak kembali meninggal. Jadi kata Nabi SAW, Wasallam, naumu ahuhul maut, tidur itu saudara kematian. Jadi kalau Allah takdirkan setelah kita tidur, kita tidak terbangun lagi, Kemudian apakah kita termasuk sul khotimah atau husnul khotimah itu sebenarnya lihat amalan sebelum tidurnya tuh. Kalau amalan sebelum tidurnya dia berwudu, berzikir, berdoa, insyaallah kalau Allah takdirkan dia meninggal husnul khotimah. Tapi kalau sebelum tidurnya wudu pun tidak, doa pun tidak. Malah mungkin setelah maksiat dia tidur kemudian Allah takdirkan dia meninggal dipastikan sul khotimah tuh. Maka Hadis ini menunjukkan orang yang tidur setelah berwudu berarti dia sudah siap berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu keistimewaan yang luar biasa sekali. Dan ini termasuk hadiyun nabi ya. Termasuk sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam petunjuk nabi itu sampai rasul itu tidak pernah salat kecuali wudu walaupun dia masih punya wudu. Ya, rasul itu setiap salat dia berwudu. Padahal wudunya dah batal tuh. Namanya disebut tajdidul wudu namanya memperbaharui wudu walaupun itu sunnah memperbaharui wudu tapi ini adalah sunnah Nabi lihat kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam saja berusaha menjaga apa namanya kebersihannya kesuciannya sampai setiap salat dia berwudu padahal dia sudah diampuni dosanya yang telah yang sedang dan yang akan datang harusnya kita yang banyak dosa itu yang menjaga wudu makanya di zaman Rasul ada seorang sahabat namanya Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Mi'raj itu, Rasul kan diperlihatkan dan masuk dalam sorga. Bahkan Rasul mengatakan, "Dakhaltul jannah, aku masuk dalam sorga. Fa idza sami'tu khashhasatan 'alai." Tiba-tiba aku mendengar ada suara terompah-terompah yang berjalan di sorga. Rasul bertanya itu suara terompah siapa? Maka Jibril mengatakan itu suara terompahnya Bilal. Maka selepas peristiwa itu Rasul memanggil Bilal dan mengatakan Ya Bilal Inni samitu khos khosataka fil jannah Mada tasna Wahai Bilal Aku mendengar loh suara terompahmu di sorga Apa yang kau amalkan? Apa yang kau lakukan? Bilal bingung ketika itu Dia hanya mengatakan Ya Rasulullah boleh jadi Mata wadda'tu wudhu'an Illa waqad salaitu rak'ataini Karena setiap aku batal wudu aku wudu lagi, setiap batal aku wudu lagi, dan setiap wudu aku tidak pernah melupakan solat wudu dua rakaat. Lihat Bilal ibn Robah radhiyallahu an seumur hidupnya menjaga wudu. Cobalah kalau seandainya kita praktekkan saja seminggu bu ya, atau jangan seminggu lah satu hari saja bu. Pemanya ibu wudu pagi nanti batal wudu lagi batal wudu lagi coba ibu bisa rasakan tuh dalam satu hari ini. karena wudu itu termasuk husnul muslim jadi seorang muslim itu akan terjaga dari keburukan hawa nafsu keburukan syaitan keburukan orang-orang yang hendak berbuat buruk kepada kita maka akan terhalang tuh semua keburukan-keburukan itu karena wudu itu adalah tahassud sebagai benteng kita dari keburukan-keburukan syaitan terutama dan hawa nafsu kita Karena kita senantiasa di atas kesucian dan ingat bahwa dengan wudu itu derajat kita akan diangkat. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan ala adul lukum ala mayamhulllahu bihil khataya wa yarfa'u bihi darajat kata Rasul. Maukah kutunjukkan tunjukkan kepada kalian sesuatu yang Allah akan hapuskan kesalahan-kesalahan kalian Allah angkat derajat kalian di sorga sahabat mengatakan kau lubala ya Rasul tentu wahai Rasul apa itu yang bisa menghapuskan kesalahan dan mengangkat derajat kita di sorga itu kata Rasul isbagil wudu alal makari sempurnakan wudhumu ketika engkau tidak suka berwudhu lihat jadi dia bisa mengangkat derajat kita bahkan Itulah jalan kalau kita lihat hadis Bilal tadi berarti berwudu itu menjadi jalan pintas menuju sorga. Sebelum orang yang masuk sendalnya sudah masuk tu Bilal tuh, ke dalam sorga. Dari sini istimbatnya bahwa wudu itu adalah sabilul jannah. Jalan dari jalan-jalan menuju sorga Allah Subhanahu Wa Taala dan wudu adalah cahaya seorang Muslim di tengah-tengah kegelapan pada hari kiamat. Masyur Ma al-Muslimat yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Ingat hadis yang pernah saya sampaikan di sini Kita tahu bahawa setiap kita saya, ibu atau siapapun ketika tidur tengah malam Maka syaitan itu kan akan datang kepada kita bu, Mengikat tiga ikatan di tengku kita Setiap setan mengikat tiga ikatan di tengku kita Maka setan akan membacakan mantra dan mengatakan Nim naumatan tawila tidur malam masih panjang akhirnya terlenalah tidur kita lah sepertiga malam akhir bahkan sebagian kita bablas pula waktu subuh kadang-kadang bangun jam 6 atau setengah 7 yang lebih parah jam 9 pula dia bangun kenapa kemudian orang itu kok dilenakan oleh setan karena diikat tengkuknya tapi Nabi Shallallahu alaihi wasallam memberikan solusi kata Rasul kalau dia terbangun langsung berzikir membaca doa Tasbih tahlil takbir maka hilang satu ikatan. Kemudian setelah itu kita beranjak dari pembaringan setelah berzikir, ambil wudu maka hilang dua ikatan. Kalau dia atau kalau kita salat maka hilanglah tiga ikatan. Bersih di tengku kita sudah tidak ada tali setan lagi apa yang terjadi kata Rasul di siang harinya di pagi harinya maka jiwanya akan bersih dan hidupnya akan semangat dan tidak ada masalah yang menghampiri dia dalam satu hari itu dia tuh bisa mengurai ikatan setan tapi kata Rasul sebaliknya orang yang bangun tidak berdikir tidak berwudu tidak sholat subuh maka jiwanya akan buruk dan dia akan mendapatkan masalah terkadang tidak tahu dari mana itu masalah datang. Nauzubillah. Ya, lihat bagaimana wudhu ini luar biasa. Bu. Makanya jangan pernah meninggalkan wudhu. Amalannya ringan, tapi lihat segudang pahala yang disabdakan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Inilah rahasia keajaiban wudhu. Lalu wudhu ini di mana saja disyariatkan? Secara umum bu, wudhu ini di mana saja disyariatkan? Kapan pun ibu wudhu, jam berapapun di tempat manapun walaupun ibu masih punya wudu kemudian wudu itu baik tidak ada masalah karena wudu ini sebuah amalan istimewa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita tetapi ada waktu-waktu yang kalau kita berwudu itu sangat disunnahkan contoh mamanya pertama bagi seorang muadzin disunnahkan bagi seorang muadzin untuk berwudu kemudian yang kedua ketika hendak salat walaupun dia masih punya wudu dia lu wudu lagi setiap untuk sholat maka itu disunahkan kalau batal ya tentu menjadi syarat wudunya ya kemudian juga diantara yang dianjurkan saat berwudu adalah ketika hendak tidur tadi saya sudah disebutkan keutamaannya kan kalau kita wudu sebelum tidur apa yang terjadi maka malaikat akan mendoakan kita dan mengatakan Allahummarhamhu, Allahumakfirlahu, Ya Allah rahmati orang ini, Ya Allah apa namanya uh, ampuni dosa orang ini. Jadi disunahkan juga termasuk juga kalau seorang suami mau mengulang melakukan hubungan suami istri itu disunahkan berudu juga kata Nabi saw supaya menambah kesemangatan. Ya itu juga disunahkan berwudu. Ya. Termasuk juga disunahkan berwudu ketika marah tadi bu. Ketika marah gitu ya, maka kita juga disunahkan untuk berwudu. Termasuk juga orang yang hendak membaca Quran sunnah wudunya. Kalau tidak wudu pun tidak ada masalah. Tapi kalau seandainya dia hendak membaca Mushaf, kemudian dia berwudu, maka itu lebih baik lagi. Karena bagaimanapun orang yang dalam kondisi suci kemudian memegang kitab suci dan membaca kitab suci tentu keutamaannya luar biasa. Termasuk juga orang yang selesai memandikan jenazah ya. Itu juga disunahkan berwudu. Kemudian juga berwudu karena seorang yang junub, bapaknya ibu sedang junub, belum mandi tapi ibu mau makan mau mi, mau minum atau mau tidur maka disunahkan berwudu ya walaupun wudu tidak menghilangkan hadas besar kan bu tapi ini sunnah hukumnya ya sunnah kalau ibu junub kemudian mau makan mau minum mau tidur itu disunahkan juga uh, berwudu ya jadi luar biasa jadi wudu ini juga manfaatnya luar biasa jadi inilah diantara keutamaan-keutamaan uh, berwudu yang disebutkan oleh para ulama. Taib. Uh, bahkan bukan hanya itu saja, doa selepas wudu saja itu keutamaan luar biasa. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma minkum min ahadin yatawadda fa yablug ataupun fa yusbighul wudu, tsumma yaqulu asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasul." illa futihat lahu abwabu sa'al jannati samaniyah yadkhulu min ayyi hasya'a jadi kalau habis berwudu syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasul lihat bagaimana keutamaannya Allah akan buka delapan pintu sorga dan kita masuk dari pintu sorga manapun itu doa selepas wudu membaca dua kalimat syahadat. Jadi biasakan Ibu kalau berwudu baca dua kalimat syahadat habis wudu itu, Bu. Kan mudah Ibu kan enggak mungkin enggak hafal syahadat kan? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasulullah. Menambah ya boleh jadi Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahirin. Ya. Allahumma ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahirin. Ini doanya saja luar biasa. Ya, Taib ini di antara keistimewaan dan tempat-tempat kita disunahkan untuk berwudu. Masuk pada hadis yang kita bahas ini. Kita baca sedikit perkataan pengarang di sini. Hadis ini kata pengarang bisa lihat bukunya secara tersurat menjelaskan bahwa barang siapa tidak berwudu ketika berhadas salat yang ia lakukan tidak diterima alias tidak sah. Maknanya wudu itu walaupun hukum asalnya sunnah tapi kalau dilakukan untuk sholat wajib menjadi wajib bahkan syarat sahnya sholat Adapun secara tersirat menjelaskan bahwa barang siapa berwudu terlebih dahulu salatnya diterima artinya kalau tidak berwudu tidak diterima salatnya percuma tentunya jika terpenuhi kewajiban dan syarat sah salat yang lainnya karena sang pemberi syariat maksudnya Allah mengaitkan banyak hukum ibadah dengan perkara tertentu akan tetapi tidak cukup dengan satu perkara itu saja untuk terlaksana sebuah hukum namun hingga terpenuhi seluruh syarat-syaratnya artinya wudhu ini bukan satu-satunya syarat sahnya sholat ya, banyak syarat-syarat yang lain wudhu ini salah satunya saja ya. kemudian kata beliau di sini Dalam hadis Nabi SAW ada kalimat hadas kan, ida ahdath apabila dia berhadas. Hadas di sini mencakup seluruh pembatal pembatal wudu, termasuk juga sesuatu yang keluar dari dua jalan kubul dan dubur, kemudian juga tidur juga juga membatalkan wudu, maksudnya tidur yang terlelap ya, bukan tidur yang kan tidur itu ada dua bu. ada tidur itu yang disebut dengan sleep sleep chicken. Nah, itulah tidur tidur ayam gitu ya. Itu enggak terlelap tuh Nah, itu tidak batal wudunya. Maksudnya sampai ngorok enggak tahu di sekitarnya itu batal wudunya. Ataupun kotoran yang keluar dari sebagian tubuh yang lain selain kubul dan dubur, umpamanya operasi mengeluarkan kotoran dari perut, nah, itu juga sama juga ya bisa membatalkan wudhu karena termasuk najis. Termasuk memakan daging unta, menyentuh wanita karena syahwat menyentuh kemaluan dengan tangan dan dia bersyahwat ya maka itu semua juga bisa membatalkan wudu baik yang disepakati atau yang diperselisihkan ya jadi yang dimaksud hadas di sini artinya semua pembatal pembatal wudu sehingga barang siapa kata beliau mendapati pada dirinya salah satu dari pembatal-pembatal ini salatnya tidak sah sampai dia berwudu kembali secara sempurna dia harus membasuh bagian-bagian tubuh yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Maidah itu. Kemudian kata beliau juga hadis ini juga menunjukkan bahawa barang siapa salat dalam keadaan lupa atau tidak tahu bahwa dia berhadas wajib baginya untuk mengulang salatnya. Berdasarkan keumuman makna hadis, sedangkan hadis tersebut telah disepakati kesahihannya, maka walaupun dia mendapatkan pahala atas salat yang telah dilakukan serta sebagian ibadah yang terkandung di dalamnya akan tapi wajib baginya untuk mengulang sholat tersebut supaya terbebas dari beban kewajiban dan ini berbeda halnya dengan orang yang bersuci lalu dia lupa di badannya atau pakaiannya ada najis maka tidak perlu mengulang salatnya menurut pendapat yang saya cukup dilepas saja jadi kalau badan kita sudah berwudu kemudian kita ingat di pakaian kita ada ompol anak ya anak kita kencing kalau bisa dilepas lepas ya bisa dilepas memang kita dua pakaiannya ada dua kita bisa lepas gitu ya cukup dibuang najisnya saja yang ada najisnya tetapi wudhunya tidak batal kalau najis yang menempel di badan begitu kata mu'alif rahimahullahu ta'ala nah inilah diantara keterangan singkat dari beliau Syekh Abdurrahman Asyadi rahimahullahu ta'ala